Эфирге сахасыр информационный бери, студия Елизавета Васильева, Дурабалару. Абайлуын белай гарабе хүлегер нехиленене ғуротағынан онна фруктанан качыр кейін хүлетін сағалады. Москва Госдума саңаталылы бұтақсы сыңырыла мұнняған депутаттыра мұнылар. Үнер үрібілдой бүрден бір бәле күн болуға, олы бетер Россияға аң бастықтын аға күне бәлетен еға. Мұстақ ұғы сөтөйлі әчілер жарықтыра сағаланда. Сеттис Азия олары спортивной ойнулар әйелі Владивостокка үділіқтіра әбей бадминтон ұнна үнкі спортын келдеріқтіра. Абайлуын белай гарабе хүлегер нехиленене ғуротағынан онна фруктанан качыр кейін үлетін сағылады. Олық тоқтыр мантан аға үйелі ұдамыр сынаға тылығықтарын сөп. Сына жокузгай кенігер тен. Бұрдукты бүкентен жоғыз авиация көмітінен үз қотығы ұлыс 12 нехиленелі ақпуынығар тарғаныға. Аты логистика кенлері жону бұрдуктанан күхінгі сол арылыр дере качырғы аталлақтыр. Тұрорылы бұт қаладерліктар қортуыпуы қаппызды сүбекілі морқып сымыт оны фрукта қатысты батын сүтәрбетегер туалықтыра. Маңны кенлері кетінші сүрбет өрт сылғы дере сақасырын қотуғар кемтетегер қас ұрайуын айы арылалары бұланынар. Москваға сударыстыванай дума саңаталылы бұт ақсы сыңырыла мұнняған депутаттарын бастықы пленарнай мұнняға болды. Маңына бастаттыран әтерәйін боп простырын бұғардылар парламент спикерінен Вячеслав Володин ұталылар. Комитеттер оны комиссиялер састаптарын онына салаячыларын бекергеттілер. Сахасыреттен талылы бұт депутаттар Галина Данчикова бюджет онналог комитетігер Сарданов Ксентева регионлар политикаларын онналогтоғы бейін сылайыны комитетігер Петра Мусов транспорт онна сол ис инфраструктуратын Федот Мусов дұрубия қарыстабылын комитеттергер өлелектері. Бүкін депутаттар ғытта тойду президенті Владимир Путин көрісті. Парламентаридар үсіла федеральный бюджет соконуны онна бюджетный кодексқа оларытылары келдері барылын көрділер. Сахар республиката бейті оңырын тағар бұд обатнологичке экспертизе Российской Федерации ден сокону бастықыттан олыны тұрырықтан. Тойтекге тол соконға білінген территория қылуыра алмасту, қылғы көмісті қоштыңын өнгені әрдеттен экспертизе барылықтан. Недропользовый тілк бұй территорияға компенсацияң ұрықтан. Сахар республикаты в том числе. Білінген еті қоконы оқ тегендерін көйен тұтықы соға қалы тақа. Суғалы стап етінер бітінен ковидның ұлжы көрдіруді үрдеті, аспыт күн тұрғынан республикаға 206-3 кейі коронавирустады. Ол егер жүкілсігі сүйістердің екке меген қаңғыласқа намыңы 11-ді, алданғы ұс алданға 9-ту, ленскеге ағыз, саммаға сәтті, мерінеген еніңгірігі томпау қаңғыласқа жұрапчыға алталы, алыра қылымаға 5 үйе білуге сұнтарғы таттыға 4-ті кейірді. Өссі ағыз ұлысқа бейірттен үске дереті бәлді бәлетінне. Суккостата лабораторияларға коронавирусқа 5-тіңші 300 Чинчини Гордуваш. Эпидбалгени Гаран Турарнан Республика культурная у нас хата тартелитенергер вакциналах регион QR коду тут танкирер болух трансеп. Маннык я брайгин сахасрин салта табелем нете. Бутунан суал штаб салаячтан солбаячы Ольга Балапкина биллереш. Ковиду таркёхты ахулени ытар регионнар дроби харастабылын тегін сайындырыға анал граңа тек сектарын сөп. Оны ылы ердебілерін барабытылысты президентіле Михаил Мишустин бігергетті. Ол күрдік бастыңы сүймердер конкурғы ахан бұхарықтара, кайла ақтарақ сандырын онына қаз бірді регионға гран кемейін коронавиру тара үлелер суал штаб. Олықтуға. Мишустин әтерінен тұстағы өбілі субъекттарға 5 миллиард сол көбай өп тұрылынна. Онтон конкурутер есетіннеге бұланынар олтуынан етендеріне Роспотребнадзор официальный сайтығар тарықтыра. Онтон сұнтарылуғын ылан көрдіққы хоруында қамсығынан 200-шігі кейгіл жұбыта бәлетінер олақ саңығар оғылар еме балыр. Үры ұтары харас үлі ұтылылар сейлі сұнтардағы корреспондент Мария Кабелянова білінірегі. Сундарда местрегионы қамығы бұры ағылнығыттан бір-бір көлетін тегін бұспаққа ұдар. Аты әрген кейіннеріттен сағылан бары тәріттелерге қарстанар мерелер тұзғаларғар үйері ғытар, әреті оңырыр оны күтті бұрды қол толыры түгені күтті бар. Барыта бұры тұруғыттан қолбан бігі административная комиссияның әттон протокол толы.
бо ыры кайдаган тугун ото эпитнен камытнан билен турабыт онун бука дейин бегатын карыстынан хыджың бегатын карыстанар масканы бечеккени кетин расстоянияны тутугун онна бука бары вакцинаны ылаңыт бегатын онна чугас жоңутун карыстанар гытырын рабыт үтчү политикада халтата сунамп эдер учуталлар түмсүлөрү быгынылырга кытаатын ген темелек теттик видео оңорон тахарары үлелеһеллер вакцинациялар дембе олуснада лаг олустен тухалах тем болар бэм например февралигар туак вакциналан турардакмын ике компанимен ковибактен вот бэм бу ылар тухалаган дене техмар мантанын вакцинаны ылыга жөнү коголюр сылтан улус жалтата быгыны ыббыт сунтар жөнүгөр сүйүлэк акция терьер бу мана билетлер болохана госуслугандан QR код надо он паспорт серията Сунтар улуха жонун доробиятын карыстыр сылтан белдетер Нива массына биристек босқо сүйлэк акциянын терьер. Ол курдук Нива массына кахайна сетини төрдү сомолуху күнүгер биллега. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха Тильвинте, Сунтар. Келер сылтық сүнгі бастығы күніттен балнешнай лис электронной көріңігі өғі. Федеральный соконғол оғыран үлелебет болуыны тоғылыр докумон кумағынан берілден бүті өғі. Маны серге электронной көріңге қат болуынан оғынна оғылы мұтынан көрілер пособия еме көі өғі. Онын саңа сылтан үлебері әчілер электронной листері тұтар оғынна төлір болуқтыра. Тірілте сылай әчілера үлегеттерігер саңа оларыы ұмпығын-чымпығын бұғарықтыра. Электронной листерлерге нөмері реддәнер. Оны телефонынан электронной почта сетименен әбетер үлігет бәйті лишны тұттарын сөп. Бұстақ кәмге үліттен басқолынар электронной лист өлібірін тұхынан иетінлерені фондың өтігер лишны кабинетті көріққа сөп lk.fsas. Оны тағынан социальный навигаторден анал сығырыны қанның бағарар төліпеңі, оны смартфонға қачайдан сударыстығынай өңі варталын, логинынан оны паролының керен көріққа сөп. Соны салгыбын бүлүү куратыгар эйил барыр дебилге петтир саңа балыга комплекса үлага кирега. Бүгүнгү күнгө тутуу камытын улустагы устар бөлөк билисте. Бүлүү куратыгар саңа балыга комплексин тутуута салганар таз корпус эйилги сылга үлага кирере бланынан турар. Белетен атака баргай тутуу доробуя национальный бирлик итинен тутулла турар. Ход строительства по графику успеваем. В этом году то, что надо было сделать. Ну, все полностью заканчиваем. Человек 25, бетонщики и сварщики. В данный момент подготавливают бетонированию очистного сооружения, фундамент очистного сооружения. Сварщики занимаются монтажом пожарных емкостей, тепловые сети и под рамбалкой, ну, под зданием канализационные трубы. Бүлүү балыгалары үксе сетте онысылларга тутулубу жээлерге үлелиллер. Онон саңа балыга тутуута бүгүнгү күнгө тыын бопрос. Онуга бу эбиек үлага кирдегене аны икки суочарып тутуу илете салганыга ол курдук билигин саңа тутуу бирэйега оңолулан бүтен турар. Манна хирургический комплекс кирехтах полностью травматология операция, вонна манулахан операцияларын да предизирование орын кирен барыхтах бойт. Манна же диагностический комплекстерин баалар, лабораториям бар. Онтон бу комплекталаны биги балыгабыт хайдытын улаханы хевестибин район балыгатын хайдыта жен теханада. Маннык барагай бары ирдебилге эпитир балыга комплекса тутулларын олохтоктор да медицина эйгетин үлэхеттере да күппүттере ыраатта. Онан эхил бу балыга үлэтин сагалаатагына олохтоктор кийин куратынан эргийбекка мээстетигер эмтенини ахар кыктыныктыра. Анна Васильева, Александра Хабычарова, Саха телевидениеда бүлүү. Бұл сайын республика үгі сұлығығар айыр бағара тұра нехлейнені ұқсата ұғылыта сұрытты. Чұрапчылығығар қаяқ сыққа мұғудайға ұлақан ұлттура сұрытты. Дойдулағы бағалағы жон туара тұрбаққа түрәбін едегітіргер тақсан бағары боқсу көлелі әбіттірі. Иван Яковлев салғыр. Атыржақ үйін саңаты үгіс ұлысқа күсті ақтыл түйен ойыр бағарын ене қасым әбігі ұлапытам. Қайық сыққа мұғудайғы от білі жүға апытам. Итік әмге медицина институтығар үйерінер Михаил Макаров практиката бітен дойдутығар чүрапчыға бара. Кені бір дойдулақтырын сұхалың ғырыларын істі құсауат бағар болы тұрар сергер бар бітам. Әдер кейі отым ұлларға түйеді ғырақаттары көрістер дойдум жоным туға ден сана бағайы топ бітам. Тұмыстам разы опыт бағарға. Тұмыртақ кетейетті аны.
Тыны бирді тоғыс алана ахару оту үлэхет илей барэрэ боллағына кыяғын ден штаб көлелэбі жон әтеллер. Олихин бағалақ үгіз жону түметардан уотумулларға ұтан испеттерем. Кенілерге нан нехлек жақталлара ұтары ахы үйелі бұспаққа күністері түнлері ұта тұрбыттарам. Ити түмігер тұгуда білімет ұхутуыр оту нехлекке чугаха патақтарам. Қас бирді қахайка бұқытын аснада дебіпетігер туыры туран қалбаққа. Олох көтех мұнан, жағақ мұнан. Береске станнар, минді бұхараннар, пенсионердар бұд, сіп-сібеғей әтінен қатшияннар, бұл маңнық әлбәқ кей тұғырыс бұтын, онына күстәқ ұлаға хыджарын бары көйді бұд. Кейі өреуға бәйелерін әз сүріқтәріттен, бағаран тұран көмілігі кәлер кейі ақсан әлбәқ әді. Бір масына кәлер бігі қантан әрекәлі Бүгін ел түмен жокутаты Михаил Гуляев бағарым ұллар көлелебі жонға мақтанан тұран сударстыбынай мұнняқ мақтал сұруқтарын тұттартаты. Наро жокутаты қысаллақ кемге туара тұрбаққа оту ұтарақ сұспы жон қорсын бұхыларын дөйдуға берінилерін бәлететі. Өрі бұқырды көқті өк дөйдуға берінилер болаларғар бағарды. Добро совесіне, онына үддәк күйіске бәдерін қарыстамаққа тұран үләйтілер. Оның бұ ұмылларыға білден тұран Олхан күйіскімі болылар. Оны мұғудай әте мәджақсы қадар оны қаяқсы территориятынан ұмайы ғаламытын, бары тағы оған таттаққа километрге ұмайы бұтын ұмылдардылар. Оның үрді Олхан бейі мақталлақ бұт. Білігін төхі да аспыты нехін ойыр бағары нехленені ұқсата ұғылыта сылжыптам. Итерен түмістеққа сомағылыстыққа айылғал жарқайын сен сабат ұтуыққа сөпәбеден өй сана дірінек еңіне. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сақат Елевидінетті, Джокускай. Манова Чыскыра и 14 түгілін ұтылылар Азиатскай Техокеансы кейіне біремейтігер бастың арты стен номинация келді. Бұл біремей Азия Оскаргар тәңнәқ үрдігін ағырады болыр. Манны кербіттер Азия Техокеанна кейін академиятын членінен болалылар. Үйнер өрөбілі дойдүрінен бір бәлі күн болуға. Олы бетір Россияға аң бастықытын аға күні бәледенеға. Бұныне дойду 15 регионығар ол егері сақас регер ағыларға болғымды ұрар күн бары. Аны аға күні сударыстыбанай тамнанна. Бірағынек солтатын туғынан береділәғім Екатерина Мосова кепсир. Білген республикаға 216 тұғынша жекерген олырыр, мантын 19 тұғыншата әлбәқ ұрулақ оғылақ. Манайқа білден тұран қаз бірдей алға кенлер ағалыра суын дұрданан оны қалың қаққанан болыр. Жә оны олген бұйылғыттан бұ дойдүрдінен аған бастықытын аға күнін бәлетір болуқ бұд. Жігер республикаға бастығы президент Михаил Николаев көңіләйінден өсі 1999 сылтан мұс ұстарайғам күні болжаған ағалары честейбіт. Үлетінен қамнағынан үтуем айғытынан олғы тұтар, үтчаты батығындарар жекерген тұтақ кейтін қолы бұр оңысты бұд. Білігін сақасырын арас ұғығар сәтті үстен тақса аға сөбеті үлелен, көмат кіржағас жаңы көмілігілдер қуаған жалықтан үтчаты тейтерге тұрналдар. Ғыл олығы үреллері оғдолы Ера Эмия Долгутар. Ага түмсүйте ян үшебе манны ватсапты группалақ бұд, аңарында сағалар ден тұспамия бар, оннаттан бәйбет пастайынды манны білсе көртісе. Бұқ олығыр рағаты бар баққа бәға бәс көлге бағар бұл бұл сергер дейміт, ағалар түмсенбет ғордың ағаларын күтті, олығыр субботниктан келді бейт, енді күрдік үлі бейт олыс өлбі. Аға кейі бігі тылынан олығы қамсатара біленгі сайдығылақ үйеға өссі солталынан. Сердіақ майғыны бұғыны бардығыла бат мүкі көсті, күннеағы олық бұтын күлік түгір. Итінтен сылтан ұйтчат бұтылан ұстынан үтуек батақ сылжатшы әлбір, кәскілдіақ суолын соломмат. Жауылген ағаға ұтықта бұл кені қытанақ тұрғын күйірді ұлатықта Жақтары іппіт ұала ғымбір жігінақ тұруға, істер және ғымбір қайдары чечас болар, чарас болар. Оның аға күнін бұ мен отай дұмәр ұқамы.
Маныха таз дойдулары ыллаққа ағы күнін бес егір белетілдер. Онтын Россияға сударыстваны тағымданан қаландарға алтынны ұйға бүгетік кереген. Бұтығынан президент Владимир Путин ұяққа илебаттан Россия ағығын бес регионығар алтынны үхіс өрөбілін ағаларға анығақ бұд. Джекерген беге терехтен боларгар бо олус дирин солталах беликин болуға, обсессионнас Джон Серге боғым тотон джекерген кыхылғатыгар, аға кыхылғатыгар, ине кыхылғатыгар, онна оға кыхылғатыгар беге тардық бұд. Үйінер өрбілге күйер сетімінен арас қабаннақ терехін болуғам. Холобыр олуға ағатын үлетігер тенге сылжығығам. Сарсырдатын қамсанар жарықтары оңырон видеоға ұстуғам. Иккен сөбелеген уран оғықтары тутан хабан оңыр уақтыра. Россия аңа болды. Атак хағы әреп бар әтеді. Ағы көнеде. Хас әті болды. Түші болды. Үлгақты ақты болды. Дух қуандақ болды бірағанек, аты бірағанек, онын әр келіптен үйтуаққы қыраттыл болды әремеп. Де оттуттан қаға естіпәдерінен үлі болан үлілен қамнан оғыларын қарағына тұты үлейдер болды, тоғынтын қолабырлар болды. Оғыбаны ол оғыны бәтін үттейде жән бұлттырғалық күрге, оғыны арас тұтуыны дағыны үйтарға қолабыры бұл оғыны көңіл үйреден ұлақан солталақ болады. Ғыл тілгеете ағатынан дейлер, бүтін дойду ұйғытам, кенеттен бұғатшы тұтылықтақ, иди үйелеғ өйдебіл өссі дерін әтір қандық. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Амма Үйәбілі филиалыра. Сәтті сазе ғолыра спортивной ойнулар 2-тайынша сүрбекке сылғы Владивостокқа ғытылықтыра. Спортивной ойнулар программатығыр 17-те спорт көріңе керер. Приморский край тәрияетші боларын бұғытынан күрәқтегеге әбей бадминтонына үнкі спортын келдерегі. Оның Серге Плаване көріңер аға суға қарбағын спортивной тұстуға грек-римске көрің күрәқтеге программатын қаңытығы. Оның Владивостокқа болыр добын түйілгеға спорт 19 көріңер мәтәлілері ойнытықтыра. Моста хуга сүтөлөчүлөр жарыктары сагаланына бүгүн куорат сүтөлүүр сиригер корсун саналак сахамор жалара тымны уга умустулар. Келер уга кириехени несире келен сүйрөн эти хан огундар аллар эмиске тымныга кирерге белемненелер. Күн бүгүн сахамор штары тымсүгө 4-чүгө кийкириш. Үгүстүргер бу жарык улуктурун суалтата болар. Ити несирге хсие тургу көндүрү кыгыны туманна күндөргө мусталлар. Это будет хартүүтө купальный сезон вот аглан на дихка хэп мусорки нере, то есть мусор да она то есть ордук, а то на мусор да она рюстор да она уже ойбонга киди болар. А то бихе организация вот ага мусор у нас сисылга бары колбан дели бипит, у нас бо у нас сисылтан бихе хаманда бутер Джон Эльбен Эльбенер, у нас бо Джон Дуру, я только не рюм багарар, Джон Дуру выбыл он багарар. У него была иммунитет на кюрдер, мы на кюрдерлеген. И не кнам иммунитет кюрдерам, кюрдерам на тон. Грипта кутталовых, орзы кутталовых. Салгы Чакур Гаврилев, Белепнен Тахарар, Семсетл, День Беритин Болгойм. Үтекін болды. Американистер Афганистантан атақы білдіректеріттен бәттәк дойду экономиката отой сыққырыр тұғына қалбы дәлдер. Төхедаған Талибан күйінен үттөен бұл ағылылар дойдуға балығынне баянайын білағыт. Басатан туран тастан керер көмі қатшы бұсты бұд. Америка ол бұлықта аштаттары білі ұрыққы бұры бұтылыстыға үбін қатшытын баратын үші оттарын тоңырон олар олдыр. Манна барата 10 миллиардтан тақса доллар қаралыға тәдден ұриялылар. Оны тұттары американистер көңілі әбәттер. Международный валютный фонд әмейе көмәтін тоқтап бұта иннекінан доллар әміске өйдден талиптар қырнысы тағығар доллары валютаны тағарары олық бабан тұралар. Аны астығын атақ ловы бұрдук, сахар, бензин, қасы төгіл үрдәвет. Қолбұғықта ақтына сәтелдерінен дойды үш күміт бірі 14 ұнағыз мөлеуен кейі қорғуен өбі. Бұ үйгі астыра бүтарлықта ақтен әппеттер. Аны тұран дойдуға политическе кересе ме бар? Хорох әрге әрі бітелік. Талиптар бәлірін дәйістергер, тұспа бәлір айдан нақтар. Аны Афганистан құтуғаттығыр панжерға ұтарсайшылар сен бір сағаларыны ғықтайлықтар. Игілдер талиптарды немек еселдер, біле ұрыққу, біле аэропорқы дәрбі тәптеріне игілдер оңыр бұттыра, маннау тұтчатта тақса талибан халлата анырады дұға, барақта абыда.
Кюльба хайдылах дойду, дябу Афганистанға хайдах көмен орабыт теннер мұстан мұнняқтадылар. Саммикка Путин даны, Тендинпин даны күттыныл батақ. Россияттан тас жылы министрің ұлбей атчы кеге күтті бұд. Хайдылах хүлбе дойдулара ғы хүлбеден аттылар, бір күрдік хаңа бұлағы білімметілер, еккес күрдік дойду кризия күтіргия болан атын ұлы дойдуларға дейлен сөбіттен әме дексінелер. Европаға мөлеуінен бежініс әме тиге ғаде. Оларын бұ мүнне қайдары декларация күрдік бұл бұтте ғанатым. Тойет аққа бұл дойдулар талибаны білімметтер, аны хаңа бұлас ете жақтар бұрабын көмчілерін, кехи бұрабын қамбаттырын саммекке тұспай бұттар. Байден қолбонын игіл сабыдылыттан әме жақамыта хилдер. Кені видеоконференция бәсіне өкітті. Бұннеққа қолбуықта ақнатсия көметін ұлықытын бары болықытына бұ тәрілтәні келдерін ұслубеті тәрейінген әппітті. Урут Евросоюз 700 миллион евро көмені оңырық бұл бұтыл ихи білдер. Европейстер төхі дағының талиптар білімметтер сенің бір хибәсті әргет елдері болуы. Талиптары күтті официалінәе соқтық, оры көрсетеліққа бұл көрсетеліқ жылыру күдді Катарға енлік көрсетеліқ болып. Көмені білден тұрар бұға бұл асқа болып баққа неправительстығына тәрелістелерін өңі бұл берер саналақтар. Қытай 30 миллион доллары әмейі ғытық болып. Білден тұрар бұл мораға қапылы боларын бәкке білі ғат. Лавров қолбоқта ақнасияларын өңі мұстан, тұспы мұнияқтан, гуманитарнай көмені оңырлыққа дейін әтекелдер бітәйілдер. Манна денеттаққа Россия, онына Қытай, арғаңы партнердар бұл кейі бұрабынан қоғырдыналарын қайдары ақсарбат құрдықтар. Кенлер жинна гуманитарнай көмені оңырлықтағын ұялылар. Аны ұзкі береге көрсеққа дейді. Дойду история тегер ан бастыка сыппара қалыптағын елене берепе 6-й 15 күнігер сағладыға. Бөдің тірәйінге Джон Кумаған кетаны тағынан электронны етікке ме құрыйдуын сөп. Үліеттер оны планшек күтілор оқтыра. Нелене оны тәне бейті компьютерінан әбеттер телефонынан ғосыслуге портал нөңе іспейекке керер қықтақ. Етіні сәргі үш астаққы елеті ене ме берепеске күттіққы сөп. Манан сонун түмүктүбүн салгы республика багылга Исай Николаев саха сырын октоокторун бүтүн Россиядагы береписке кыттарга ыңгырарын көрүп. Уважаемые якутяне, с 15 октября по 14 ноября этого года будет проходить всероссийская перепись населения. Это очень важное событие, которое проводится раз в десятилетие и имеет исключительно важное значение для каждого жителя нашей республики и всей нашей огромной многонациональной страны. Всероссийская перепись населения не только покажет изменения, которые произошли за прошедшие 10 лет, но и станет основанием для формирования новых и корректировки уже поставленных целей и задач развития. Именно поэтому важно, чтобы результаты всероссийской переписи были предельно точны, чтобы они отражали реальную ситуацию в республике. Для этого необходимо участие в переписи каждого якутянина. Результаты переписи будут использоваться для принятия стратегических решений, составления демографических, экономических, социальных программ развития республики. Они станут ключевыми ориентирами в планировании развития инфраструктуры, дорог, транспорта, газопроводов, линий электропередач и оптоволоконной связи, строительство школ, детских садов, больниц, объектов культуры и спорта. Уважаемые земляки, выполните свой гражданский долг, станьте соавторами будущих законов, программ, которые будут способствовать повышению качества жизни всех якутян, дальнейшему развитию нашей родной республики. В этом году всероссийская перепись населения будет проходить широким применением цифровых технологий, чтобы обеспечить безопасность как жителей, так и переписчиков в условиях пандемии. У каждого будет возможность пройти перепись самостоятельно на портале госуслуг. И это очень важно в условиях, когда всем нам необходимо соблюдать ограничения. Очень рассчитываю на поддержку общественных организаций и средств массовой информации. Доброжелательное отношение гражданского общества к переписи станет стимулом к предоставлению жителям нашей республики полной и точной информации по каждому из вопросов, включенных в переписные листы. Дорогие друзья, давайте вместе сделаем все, чтобы всероссийская перепись прошла успешно.